Naimbag nga aldaw, kada kayo amin. Kumusta kayo? Nadanon manen, tin tayo panagadal, kadagiti kabarbaro nga adal, iti kindergarten. Siyak ni Mang Venus, ket siyak ti kadwayo, tin tayo panagadal. Kamaudyanan na dahito nga episode, manam na mga una, mabigbig dagiti miyembro ti maysa a pamilya ken dagiti trabaho ti tunggal maysa ken may kadwa maibaga no dakkel wenno bassit ti maysa a pamilya. Daytoy ket ladawan ti maysa a pamilya. Ti maysa a pamilya ket adda na duma-duma a miyembro na. Daytoy ni tatang. Ni tatang ti agububra para iti pamilya. Daytoy met ni nanang. Isuna ti agis-istimar para iti pamilya. Daytoy ni manong. Isuna ti katulungan ni tatang nga agubra. Daytoy met ni manang. Isuna ti katulungan ni nanang iti ubra. Daytoy met ni ading. Awan paylaeng ikabailan na nga obraen, ngem isuna ti mangmang tadliw-liwa iti uneg ti pamilya. Isuda dagiti miyembro iti maysa a pamilya. Dublian tayo man nga ibaga no siya sino dagiti miyembro iti maysa a pamilya? Ni tatang, nanang, manong, manang, ken ading, nalaing ubing. Kitaen met dagitoy aladawan. Ibagaman kanyak no bassit wenno dakkel daytoy a klase iti pamilya. Umuna aladawan. Bukbuklen daytoy tinagannak ken dua nga anak. Bassit kadi wenno dakkel daytoy a pamilya. Husto, bassit a pamilya. May kadwa aladawan. Bukbuklen daytoy tinagannak ken tallo nga anak. Bassit kadi wenno dakkel daytoy a pamilya. Husto, dakkel a pamilya. May katlo aladawan. Bukbuklen daytoy tinagannak ken maysa nga anak. Bassit kadi wenno dakkel daytoy a pamilya. Husto, bassit a pamilya. May kapat aladawan. Bukbuklen daytoy tinagannak ken upat nga anak. Bassit kadi wenno dakkel daytoy a pamilya. Husto, dakkel a pamilya. May kalima aladawan. Bukbuklen daytoy tinagannak ken lima nga anak. Bassit kadi wenno dakkel daytoy a pamilya. Husto, dakkel a pamilya. Nalaing ubing. Intayo nga ruden iti pangrupod nga activity tayo. Irwar ti self-learning kit quarter 2, week 2 ken week 3 ket intayo sungbatan ti pangrupod nga activity. Week 2 umuna nga activity. Isilpo ti ladawan iti makinkan nigid ken tinagan na iti makinkan nawan. Intayo sungbatanen.
Naalayo ka di amin ti umunang activity? Nalaing! May kadwa nga activity. Maibagam ka di no asino dagiti miyembro ti pamilya iti iladladawan dagiti sarita? Piliem ken sakaren ti sungbat na iti treasure chest. Intayo sungbatanen. Naalayo ka di amin tibay kadwang activity? Very good! May katlong activity. Kartiben dagiti nagan ti miyembro ti pamilya. Ipigket daytoy iti umiso a kahon ang mangitudtudo ti akinnagan kadaytoy. Agpatulong iti naganak wenno makabael nga agyetteng ken agpigket. Intayo sungbatanen. Naalayo ka di amin ti may katlong activity? Very good! Week 3 umunang activity. Marisan tinagbukel ti berde no ti ibagbaga ti sarita ket husto. Marisan met tinagbukel ti amarilyo no ti ibagbaga ti sarita ket saan apudno. Basaen ni mamang wenno ni nanang dagiti sarita. Intayo sungbatanen. Naalayo ka di amin ti umunang activity? Nalaing! May kadwang activity. Paggidyaten dagiti miyembro ti pamilya iti batog A ken batog B. Isurat ti husto a simbolo iti uneg ti nagbukel. No greater than, less than, wenno equal sign. Laglagipen at ti ayan ti dakkel ti bilang na aladawan ket isu ti pakaitudwan ti ngiwat dagiti simbolo. Ket no agpadame ti bilang na dagiti ladawan ti simbolong aramaten ket equal sign. Intayo sungbatanen. Naalayo ka di amin ti may kadwang activity? Very good! May katlong activity. Bilangin ti miyembro iti tunggal pamilya. Marisan ti umiso a kahon ang mangipakpakita ti husto a bilang da.
tayo sungbatanen. Naalayo ka di abin, ti may katlong activity? Very good! Nakalalaing kayon, tamuyon nga ibaga, dagiti miyembro iti maysa a pamilya. Ken dagiti klase iti pamilya. Amok nga rod, anaawatan yun analaing, ti leksyon tayo. Dita nga ruden ti nagpatinggaan, ti adal tayo itangal daw. Agiyamanak iti panagdengeg. Manen, siyak ni Mang Venus, ti maestrayo iti kindergarten. Bye-bye!